ating dugo at tubos. Kanak asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang gurang nanta, ang pagkamot kan Dios, sinan pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasa indo kabos. Asin sa imong Espiritu. Darami sang ini, lot niya to sa kamawan Santa Maria, Nuestra Señora di Katipanan, niya na yun kita sa ikapitong aldaw, ito yung bagnobena, para siyang kapistahan. Matugang akuntan sa tuyang kasalan, ay magkanig kita magselebrar kan mabanal na misteryo. Nagkukumbisal ako sa Diyos na makakamhan, pasin sa indo mga tugang, tanakasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ko kay Santa Maria, Dali na Berhen, sa kabos ng Iles Asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ko'y pamili sa kagurang nantang Diyos. May rakman lugod sa tuwan Diyos na makakamhan, asin pakapatawada kan sa tuwang kasaalan, darakon kita sa buhay na dahil kasagkoran. Amen. Amen.
kita, O Dios, para sorog kan mga nagasarig sa imo, kung mayo ka, mayong pusog, mayong banal, padakula sa mo, ang sa imong pagkaherak, ani huli teka, ang sa sakupan, ika nagmumunda. Ang mga karahayan na minalipas, gamiton ming gayo, unyan, ngani mga bagay na nagdadanay sa matungkusan, uli kay Kristo, kurang na niya mo, sa imong aki, kay bamong nabubuhay asin nakakade, kasaro ka ni Espiritu Santo, Diyos sa kabos na kapanahunan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Pagbasa sa libro ni Propeta Jeremias. Ang tataramon nin kagurangnan, nakaabot kay Jeremias na anulay. Bangon, asin magpaduman ka sa karong kan parakuron. Duman ipapasabot ko sa saimo ang sakuyang tataramon. Nagduman ako sa karong kan parakuron, asin idtuon siya, duman nag-aabala sa atubang kan sa iyang koronan. Ang daod na dalipay na siyang ginigibo na raot sa iyang kamot. Kaya naggibo siya nin sarong bagong daod, sireng sa pinagmarhay niya. Dangan uminabot ang tataramon nin kagurangnan na anulay. Daiko daw magigibo sa imo, harong ni Israel, siring kan ginibo ka ining parakuron. Hilinga, taan arog kan dalipay sa kamot kan parakuron, siring ka iyan ang sakong mga kamot, o harong nin Israel. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, ang simbag po kan gabos, paladan ang tinatabangan kan Diyos ni Jacob. Paladan ang tinatabangan kan Diyos ni Jacob. Umawa ang kagurangnan kalagko. Umawon ko siya sa bilog kong buhay. Aawiton ko ang kaumawan nin sa kuyang Diyos, mantang ako may buhay. Paladan ang tinatabangan kan Diyos ni Jacob. Dai kamo magsarig sa mapangyari sa mga aki nin tao. Huli tamayo sinda nin kaligtasan. Kung sinda magadan, minabalik sinda sa daga, sa aldaw na iyan, napapara ang gabos nindang kaisipan. Paladan ang tinatabangan kan Diyos ni Jacob. Paladan ang tao na tinatabangan kan Diyos ni Jacob. Ang sa iyang paglaom, ibinubugtak sa Diyos na kagurangnan, na naggibo kan langit asin daga, kan dagat asin gabos na yaon dyan. Paladan ang tinatabangan kan Diyos ni Jacob. Matindog po ang gabos para sa pagrukyaw kan Ebanghelyo.
An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kaguranan. Si Jesus nagtaram sa katauhan. Siring man, ang kahadaan nin langit nagkakabaing sa hikot, na ihulog sa dagat, asin nakadakop nin gabos na kasing sira. Ang mga marahay, kan panuna, hinawas asin dinara sa baybayon. Ang mga marahay na sira, tinipon sa alat. Alagad ang mga maraot, itinapok. Arog kaiyan ang mangyayari sa katapusan nin kinaban. Maluwas ang mga anghel, ang mga maraot dalainon sa mga banal, dangan isusugba sa humong nagkakalayo. Duman ang pagtangis asin pagragot nin mga ngipon. Nasabutan nindo ini? Opo, simbag ninda. Sinasabihan niya sinda, ang labang paratukdo na may pakasabot, dapit sa kahadayaan nin langit, nakakabaing sa ama nin pamilya na minakuan nin mga bagay na bago, asin mga bagay na daan hali sa saiyang sarayan. Pakatapos, pakausip ka ining mga parabola, naghali si Jesus duman, nakaabot sa iyang banwaan, asin nagtukdo sa sinagoga. Ang marahin na bareta din sa tuwang kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po. So, ngunyan pong aldaw, nasa ikapito na kitang pagnobena sa satuyang banal na patron ni Nuestra Señora di Katipanan. Ang satuya pong tema, iyo si Maria sa kahadean kan Diyos, aldaw para sa paratukdo, asin katikista. Si Maria sa kahadean nin Diyos. Bilang ina ni Jesus, siya natawan nin pribilehiyo na maging instrumento kan mahal na Diyos para ipangakay si Jesus digdi sa kinaban. Sa iyang itinao ang gabos para sa kagurangnan. Mayong ibang iniisip kundi ang manuhon ang sa iyang aki. Kung itinao na gabos ni Maria ang sa iyang buhay sa mahal na Diyos, sarong unraman ini para biyayaan si Maria na makaibahan liwat si Jesus sa langit. Ang makaibahan liwat ni Maria, si Jesus duman sa kahadean. Asin duman sa kahadean kan Diyos, dai panagtatapos ang misyon ni Maria. Ninhuli ta siya padagos pa ang pag-antabay sa satuyang mga aki niya. Padagos siyang nagtutukdo sa tuya kan mga bagay-bagay kung paano magiging banal, dayupot, simple, magpakumbaba, asin kung ano-ano pa. Ano man ang koneksyon ka ini sa indo, mga paratukdo o mga katikista? Si Maria, siya ang magurang ni Jesus. Asin bilang magurang, siya ang enot na paratukdo kan sa tuyang kagurangnan. Mary is one of the first teachers of Jesus. Sabi nga ni sa buhay ni Jesus, igwang pangyayari na dainabanggit sa Ebanghelyo. Iyon is so hidden life of Jesus. Alagad ko niisipon sa panahon na dainanambitan ang pagdakulan ni Jesus, napakatapos kan pangyayari na siya nawara sa mga matakan sa iyang magurang, alagad siya nahanap sa templo, tapos sinundan na ini kan sa iyang pangpublikong ministeryo na halos nasa 30 anyos na siya. Kaya kung niisipon, mayo man siyang ibang makakaibahan kundi si Maria asin si Jesus. Yaon si Maria sa buhay ni Jesus na nagtukdo sa iyang pagkabuhay. Kaya, pag-abot kan sa iyang pampublikong ministeryo, pano-pano na siya ning kaaraman. Asin,
kayan na niyang maggibo kan mga milagro asin magtukdo pa sa iba. Asin kung mapapansin niya to, kung mahanap si Jesus sa templo, sa tuyang may hiling na siya nagtutukdo na sa tahaw kan mga tao. Asin hinihinanyog ang sa iyang mga sinasabi. Kaya kamong mga katekista, asin mga paratukdo, yaon man sa indo ang dunong na arog ki Maria, na nagtataong adal sa samuyang mga aki, asin sa samuyang mga hoben, asin sa mga buot na magdangog sa saindo. Yaon sa saindo ang boses, ang tataramon, ang kadunungan, nakaipuhan ming maaraman. Kung mayo kamo, paano daw kami makakanood kan mga doktrina kan simbahan? Para sa kuya, mas magayon man talaga na makaatubang kamo para makanood nin mga katukdoan na halis sa mahal na Diyos. Na ang doktrina, ang manunungod sa moralidad, asin kung paano masamba sa mahal na Diyos. Asin ang sa tong ebanghelyo ngunyan na aldaw, ang manunungod sa parabola kan hikot. Ano man daw ang koneksyon kan hikot para sa indo, mga katekista asin mga paratukdo? Ang hikot ay sarong gamit kan para sira. Inaapon sa dagat para makadakop din mga sira. Pag sinabi niya itong gamit, inisarong tool o kasangkapan sana para mapadali ang pagdadakop. Kung napapansin niya to, kita na yaon digdi sa simbahan, dati naman kitang nadakop kan hikot kan iba. Kaya kung yaon kita digdi, kaya kamo naapod ng katekista asin mga paratukdo, ninhulit ta kamo an enot na nadakop kan kagurangnan. Mga enot na nahikot ni Jesus. Alagad, bako man talagang literal na hikot ang nagdakop sa indo, kundi ang hikot ni Jesus na hali sa pagtubod, na hali sa mahal na Diyos, asin sa katukdoan kan ebanghelyo. Iniman ang hikot na sa tuyang gagamiton para makadakop pa nin mga sira o nin mga tao. Dahil kamong mga katekista asin mga paratukdo, ang sa indong mga gamit na hikot, iyo man ang hali kay Jesus, ang hali sa maray na bareta, asin ang hali sa maray na katukdoan. Kaya ngunyan, tigtatawan pa kita ng challenge na mas lalo pa niya itong pakusugon ang sa tuyang buot, tanganing makadakop pa kita ng dakol na mga tao, asin mailaog ta digdi sa satuyang simbahan. Lugod niya na aldaw, sa padagos niya itong pag-umaw sa satong ina, Nuestra Señora di Katipanan, padagos pa kitang makipagtipan sa iya. Asin, ang satong ititipan, iyo ang satong mga sadiri na padagos na maging katekista asin paratukdo kan sa tuyang simbahan. Lugod, day kita maubusan ng kusog, asin mauranin buot na magserbi sa satuyang mahal na Diyos. Pamibimanoan sa pagtubod, agsimbag kita sa alok kan Diyos na maglaog sa mga sa iyang kahadaan. Agadon ta ini sa iya sa kapakumbabaan sabihon ta agurangnan nanyuga an sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan, dainanggad maguntok sa pagharubay kan ebanghelyo sa gabos ng mga tao, lugar, tataramon asin kultura. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga tao day magdanay na pinto ang buot, urog na sa mga kinaugalian, kundi pagyamanon ang lambang saro kay Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga daing lugaring digdi sa kinaban, magmana kan kayamanan kan kahadayaan ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nawaraan nin paglaom,
huli kan mga sakit nin sa indang mga pagsubok, asin kahilangan, day magpinto kan sa indang mga puso, kundi makanood na magtalubo, apisal kan sa indang mga pagsakit. Ipamibig niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang magadan, akoon sa kahadean nin langit. Ipamibig niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Magurangnan na Diyos, gibuha kaming makihiras sa imong pagkamuot sa nabukas para sa kabus na tao, asin nag-ako kang kabus, kay ba si Kristo nasa mong kagurangnan. Amen. Matuka po. Sa sarong pagbareta ipinasabot, kung ano sa imo ang ipinagbubuot, nakuhanan na kayo kanenot, asin pinagpuro-puro, mangingitang ka, asin mangangati. Sa Diyos ipinaubayan sa diri, asinan mga masunod na mangyayari. Matindog po. Magpamibi ang matugang, tayo sa ko, asinan sa inuatang, mako manlugod ng Diyos, amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan na natam sa imong mga kamot, para sa kamawan asing kamarawain kan siya ngaran, para man sa pakinabang niyato asing kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan na mimibi kami, ako ang mga atang na dinodolot alis sa imong pagkamatinao. Nganing ang mga orog kabanal na misteryong ini sa bagsikan sa imong grasya magpakabanal sa mo sa panamuhay buhay ngunyan sin magdara sa mga kaugmahan na ding kasagkoran o lagi Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ano kurangnan na pa sa Indo, Asin sa imong espiritu, taas ang mga puso, nitaas minas sa kagurangnan, nagpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Itong maninig asin dapat, at ano sa nakakaligtas, danay sa minsan sain, magpasalamat kami sa imo, Manan na Ama, uli ka na mo tamang aking sa Jesucristo, ang sa imong tataramon, na ginibo mo kang kabos. Sinugo mong para ligtasin para tubos para sa mo, nanilaman sa bagsikan Espiritu Santo, namundag sa Birhen. Pakutob kan sa imong kabutan, asin pagdulot sa imong banal na banuan, nagdupasya kan pinapasakitan, nganing daogo na nakadanan, pakaya kan pakabukay liwat. Kaya kaiba kan mga aniles siningabos na santos, nagharubay kami kan sa imong kamarawayan, sarong tingog na nagsasabi.
kagurangnan, kanakadan banal, urapod ning kabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimiwi kami, mabanala ka nambon kan sa imong espiritu, aning para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Jesucristo, kan siya sa lugaring niyang buot, pinasaluiban sa agkod sa pasyon, nagkwasyanin tinapay, asin pagpasalamat binakini, tinao sa iyang madisipulos, nang sabi, mag-ako ka makabosin magkakan kaini, ina sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siringman pakapamanggi, pagkuha niya ng kalis, singgiraray, pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang madisipulos, nang sabi, mag-ako ka makabosin mag-inom kaini, tanyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakul, pagpatawad kan mga kasalan. Inian pag-ibukon nindo sa pagrumdum sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami nagurumdum kan sa iyang pagkadanasin pagkabuhay liwat, nagdolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, sinkalis ng kaligtasan. Nagapasalamat na pinapagkanigo mo na mga tubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroon kan Espiritu Santo. Iramdama kagurangnan sa iyong simbahan, nakakalakop sa bilog na kinaban, nganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa si Francisco, sa mga obispo si Rolando, sigang kapos na klero. Sirimang kiramdama sa iyong pagherak, ang sa mong matugang nagturog, paglaom kan pakabukay liwat, sinang kapos ng mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag, kan sa imong lalawagon. Iragi kami kabos, namimiibi kami. Aning kay ni Santa Maria, Birhen, na inanin Diyos, San Jose, siyang esposo, kan mga banal na apostoles, siningabos na santos, na kahit pa nakapagayagaya sa imo, pagkani gumagin, kairas kan buhay na dahil kasagkoran, mag-umaw sin magpamuraway sa imong siringman, uli sa akimong sa Jesucristo. Uli sa iya, sin sa kaiba niya, asin niya sa iya, sa imong Diyos sa mga makakamahan, pagkasaro ka ni Espiritu Santo, nagabos na kagalangan na sin kamarawayan, nakabos na kapanahunan kan mga panahon.
nakakaligtas na tugon, sin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, ang as kita magsabi. Manyamo, Dayon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadayaan mo, mangyari ang buot mo sa daga ninsiring sa langit, an sa mong kakanon sa roal daw, itaw mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami kan sa mong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nakakasala sa muya, asin nare kami pagdarha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. agawa kami sa kabos na maraot, namimibi kami kakurangnan, warasan sa maldaw niyamang katoninungan, tanganin kami natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin maligtas sa kabos na kapurisawan, mantang kami naghalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na sa Jesucristo. Hulita sa imong kahadayaan, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesucristo kurangnan, inabi mo sa mga apostoles, katoninungan, inawalat ko sa Indo, asa kong katoninungan, tinata ako sa Indo, ari pakilingan sa mong makasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Sinapagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkabaronyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay sinakahade, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katoninungan kang kakurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinrauhan ka mo nin katoninungan. Peace be with you. Uya kordero kan Dios, uya nakapara kan kasalan kan kinaban. Paladan anong inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan baka kung maninigo ni kamagdagos sa sakuyang harong, alag magtaram ka sana asin na sa kong kalag, mauumayan. Awak ni Kristo. Amen. Ikaitit na laan kan Diyos na makakamtan,
kabuhay, lipatan kagurangan. Paladan ka, O Virgen Maria, ika't amare kang Eucharistia. Paladan ka, O Virgen Maria, ika't amare ng Eucharistia. Di Maria magsano sa pag-abiting pag-ama, ngaran kan kagurangan, ipagrokyaw kan Paladan ka. Matindog po. Mamibig kita, gurangnan, nagginapang kami, kan Diyos no na sakramento, andayaday, napagrumdom, kan pasyon, kan sa imong aki. Orasan, namimibi kami, niningatang, sa muya man sanang, nagtao sa mo, sa day masabing pagkamuot, magdara sa muyang kaligtasyan, siya na nabubuhay at sinakakade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Pamibi sa ikapatong aldaw kay Nostra Señora de Katipanan. O inaming langit noon, Virgen Immaculada Concepcion, pintakasi kay ning banwaan, an sa imong ngaran magayon asin mabansay. Alagad inaapod mi ikang ina ning Katipanan. Sa pagpapasalamat mi kan sa mong pagkaligtas kay tung makangingirhat na pagdiklom, asin iba pang pag-alaman na uminabot sa samuya. Kaya sa pagbalos mi kaiyan, kipagmidbid mi kan sa imong pagkamuot sa muya, nakikimahera kami sa imo na dai na itulugod pamaulit ang nasabing panganib. Huli ki Kristo na sa mong kagrangnan, Amen. Ave Maria, pano kaning grasya, ang kagrangnan Diyos yaon sa imo, paladan ka sa kabayahan, asin paladan ng buwan kan sa punan na sa Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules filii Evae, a te suspiramus, gementes et plentes, in ac lacrimarum vale. Eia ergo, advocata nostra, Idus tuus, misericordias oculus, ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemente,
Virgo Maria. Ora pro nobis Sancta Regenetrix. Ut dignificiamur promissionibus Christi. Oremus. Omnipotens sempiterna Deus, qui gloriosa Virgenes Matres, Maria corposit animam, ut dignum filui tui habitacum fece meretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, Daud cuius commemoratione letamur, eius intercessione, ab instandibus males, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum, Dominum nostrum, Amen. Divinum auxili mania semper nobiscum, Amen. anak kurang nana pa sa Indo, Pasinsa sa imong espiritu. indisyonan lugod kamo kan Diyos na makakamahan, kanama, kanaki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Marinaga po sa inyo po sa matugang. Morning. Irokyawin ang Birhen, daidang katipanan, ang sibong kaakian, minatulong ng aral, makawiwiling ina, kan banwaan minapwa, surugan kami bayan, iligtas sa oras.
sa ibabaw nin daga. Ika ang kamarawayan nin Jerusalem. Ika ang kaugmakan nin Israel. Ika ang kaumawan nin samong banwaan. Pamibi. O Diyos na malinigon, na pagpangidam sa mahal na berhen ning katipanan, inandaman mo nin maninigong eerokan an sa imong aki. Iniligtas mo siya sa anuman na digta, huli sa pagkagadan nin sa imo man sa nang aki. Nakikimaherak kami na sa tabang niya, malinig kaming makaabot sa imo, huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo, sa imong aki na kaiba mo, nabubuhay asin naghahadi, kasaro nin Espiritu Santo, Diyos sa panahon na daing kasagkuran. Amen. Amen. Viva la Virgen. Viva inang katipanan. Sa ngaran ni Nama nin Aki, asin ni Espiritu Santo. Sorry. Pamibi inin pagtipan. Ama niya mo sa langit, ikaan sa mo yang Diyos, kami an sa imong banwaan, nagmimidbid asin nagtutubod sa imo bilang sarong Diyos na makakamhan. Kagibo nin langit asin daga, asin kay Heso Kristo na sa imong bugtong na aki, nahuli sa pagtubos sa samuya na nitawo, pinangaki ni Birhen Maria, nagadan, nabuhay liwat asin suminakat sa langit. Siring man minatubod kami sa Espiritu Santo, nakagurangnan nakagtaonin buhay sa simbahan na saro, banal, katoliko asin apostoliko. Ama, uya kami ngunyan bilang sarong banwaan na sa imong pinili. Sa atubang kan mahal na Santisimo Sakramento, asin ladawan ni inang katipanan. Sa mong ginigirumdom asin binabago, itong pakikipagtipan kan sa mong mga kamagurangan, kan Hulyo 28, 1711. Kaya Ama, kami nanunugangon yan, na ipagsasaysay niya mo sa samong mga kapag-arakian, ang istoryang nangyari kaitong taon 1711. Kan sa imong pinahiling, an sa imong dakulang pagkamuot, asin pagkaherak sa samo. Na samuyang pagpipiestahan taon-taon si inang katipanan sa paagi nin pasasalamat sa banal na Eucharistia, sa paghinagpos kan bulan na Hulyo, na mag-aatang kami nin limos asin tinagba, tanda nin sa imong pasasalamat kan sa imong ugay sa samo, asin pagmalasakit kan pangangaipon nin simbahan, siring man kan pag-uswag kan pagtubod ng Kristiyano. Sa imong pakikipagtipan sa imong ngunyan, liwat na sinasakop asin iniiban niya mo ang samong mga kapag-arakian, asin itong mga ama abot pa sa banwaan na ini, siring sa ginibok ang samong mga kamagurangan, kan mga nakaaging taon. Samong ipapamibi asin ipinakikimaherak na inilugod maging banal na tradisyon sa banwaan na ninabwa. Papagdanayon lugod ini para sa kabanalan nin gabos asin sa imong kamurawayan, ngunyan asin sagkod paman. Amen. Amen. Awit ni inang katipanan. Irakyawin ang Birhen na inang katipanan at sinong kaakian minadulog ng aral makawiwiling na ang banwaan ninabwa surugan kami bayan iligtas sa orasan.
simong namumutan, warasing karahayan, na magkaminuutan, at sa buong kagurangan, si Jesus sa mundugan, siya man lang ipagtipan, na kami aking luman. Virgen Maria sa iyong ina, bendisyonin kami bayan. Virgen Maria sa iyong ina, bendisyonin kami bayan. Inya mo malinawan, o inang katipanan, mga ugay na kanta, kan sa imong banwahan. Salamat inang Birhen, na ikaw marahayon, kung katong sangkod ngunyan, inakaling katipanan. Virgen Maria sa iyong ina, bendisyonin kami bayan. Virgen Maria sa iyong ina, bendisyonin kami bayan. Sa ngaran ni Ama, ni Anak, asin ng Espiritu Santo. Amen.